Selamünaleyküm arkadaşlar. Yine ishallerden bahsedeceğim. Bazı arkadaşlar sürekli çaydır, ada çayıdır bu gibi önerilerde bulunuyor. Buna bir açıklık getirmek istedim. Şimdi çay, ada çayı, kola bunlar bu gibi ürünler içinde bulundurduğu şeylerden dolayı bağırsak büzüştürme özelliğine sahip. Bağırsak büzüştürme özelliğine sahip olduğu için teorik olarak direkt ishali kesiyor. Bunun bilimsel bir kanıtlaması yok ama teorik olarak böyle bir etkisi var. Ama bu virüs ve bakteri kaynaklı ishalleri durdurmaz. Durdursa bile geçici bir şeydir. Buzağının ölmemesine sağlamaz yani. Buzağının ölümünün önüne geçemez. Yani bunu kullanan arkadaşlar herkese tavsiye etmekten bir vazgeçsin. Buzağı ölüme bir adım daha yaklaştırmaktan başka bir şey yapmıyorlar. Şimdi zaten kullandığımız ilaçlar nedir onun ismi? Maliyetli ilaçlar değil. Mesela benim söylediğim Stopper Drink birazdan gösteririm. Bu ilaç zaten maliyeti 40 lira bir ilaç. Biz buzağı sütten kesiyoruz, bu ilaca geçiyoruz. İlaç 40 lira, sütü verdiğimiz süt 30 lira. 30 liralık sütü kesiyoruz, 40 liralık ilacı veriyoruz. Burada sadece bir 10 liralık bir masrafımız oluyor. Onun dışında bir masrafımız olmuyor. 2 cc ağrı kesici, 2 cc de antibiyotik vurduğumuz zaman da maksimum maliyeti 15 lira. 3 gün devam ediyoruz. 45-50 liraya buzağımızın tedavi etmiş oluyoruz. Ama bu 45-50 liradan da kaçıp çaymış, alaçaymış bu gibi şeylere kaçtığımız zaman daha büyük sorunlarla uğraşıyoruz. Güzel kullandığımız ilacımız bu. Şöyle ön yüzünü de göstereyim. Veterinerinize söylerseniz size ulaştırır, getirir. Bu gibi ilaçları buzağı ishal olduğunda değil, buzağı ishal olmadan önce yanınızda bulundurmanız lazım ki erken müdahale edebilirsiniz. Erken müdahalede buzağının iyileşmesi daha güzel bir şekilde sonuç veriyor. İshalin en güzel çaresi, en büyük çaresi sıvı kaybını engellemek, dehidrasyonu engellemek. Dehidrasyonu engellemek için de elektrolit vermeniz lazım, serum vermeniz lazım, vitamin vermeniz lazım. Bunu çoğu kişi serumlarla yapmaya çalışıyor. %5'likmiş, izotonikmiş bu gibi serumlarla elektrolit dengesini sağlamak istiyor. Ama zaten bu üründe direkt bütün vitaminler de var, elektrolitler de var. Serumla ve seruma kattığımız ilaçların içinde bulunan her şey bu ilacın içinde bulunuyor. Direkt bunu vererek bütün bu sorunları, bütün bu ilaçları kullanmak yerine tek bir ilaçla bütün sorunu çözmüş oluyoruz. Bunu da kullanımı basit zaten. 2,5 litre suya 50 gram koyuyoruz. Sabah akşam buzağa içiriyoruz. Sabah 2,5 litre, akşam 2,5 litre. Yani bir paket ürün bize bir gün yeterli oluyor. Onun dışında birkaç soruda da siyah ishallerle karşılaşıldığını söylediler. Siyah ishaller genelde bağırsak problemlerinden kaynaklı. Yani ani süt değişimi veya küflü yemek, küflü yemler bunlar bağırsağın durmasına veya yavaşlamasına sebebiyet veriyor. Bundan kaynaklı da hem bağırsakta kanama oluyor hem de bağırsak duruyor. Yani hayvanın sindirimi tamamen duruyor. Önce siyah ishal, devamında da kabızlıkla sonuçlanıyor. Bunun için ben fazla bir tedavilerde cevap alamıyorum. Var uyguladığımız tedaviler, buzağdan vazgeçmiyoruz ama tedaviler pek cevap vermiyor. Ama bunun en güzel çaresi canlı maya kullanmak. Burada kullandığımız canlı maya var. Canlı maya buzağın ömrü boyunca şu paket yaklaşık 4-5 buzağa gidiyor. Buzağa maliyeti 150 lira. Buzağa 60 gün kullanıyoruz bu canlı mayayı. 150 lira maliyetle 60 gün boyunca buzağda herhangi bir sindirim problemi yaşamıyoruz. Yani bir 150 lira önlem amaçlı buzağa harcadığınız zaman sizi 400-500 liralık büyük bir masraftan kurtarıyor. Sürekli diyorum bir koruyucu ilaçlar kullanın ki daha sonra büyük problemlerle karşılaşmayın. Ama arkadaşlar sürekli hasta ettikten sonra veya hasta olmuş, daha önce başına gelmiş bir problem var ama hali hazırda sapasağlam olan buzağısını koruma gibi bir düşünceye sahip değil. Onunla hasta olmasını bekliyor tedavi etmek için. Yani buzağı hastalanmadan veya başınıza bir şey oldu, bir çukura düştünüz, bu çukuru kapatmanız lazım. Tekrar aynı çukura düşmeyip etrafında dolaşmanın hiçbir yararı yok. Dönür dolaşır yine o çukura düşersiniz. Onun için önceliğiniz koruma olsun.
aşılarınızı yaptırın. Sürekli bak mesela mesajlar geliyor, işte benim 8 aylık düven var, 7 aylık gebe ineğim var, ayağı ağrıyor, memesi ağrıyor, bu gibi problemler var. Ben sürekli onun sorduğu soru dışında bir de kendisine diyorum ki ne? Buzağı aşısını yaptın mı? Anne doğuracak 7 aylık falan diyorsun. Hadi memeyi geçtim de buzağın aşısını yaptın mı? Çünkü şimdiden o buzağı problemini ortadan kaldırsın diye ona bir sürekli destek amaçlı bunu hatırlatmaya çalışıyorum. Yani totalde yapacağınız bir 200-300 liralık bir masraf, aşıdır, şudur, budur. 200-300 liralık bir masraf sizi 4-5 bin liralık bir buzağın hayatını kurtarmanıza sebebiyet veriyor. Ya bunun dışında diyebileceğim bir şey yok. Sürekli sorular aynı şekilde geliyor. Hep aynı problemler geliyor. Hep aynı şeyleri söylüyorum ama hiçbir yararını göremiyorum. Yaptığımız iş ortada. Sürekli paylaşımlarda da yapıyoruz. Yani buzağı kayıplarını önlemek için neler yapabileceğiniz hakkında sürekli bilgi veriyoruz. Ama doğru kitleye sürekli ulaşamıyoruz. Ben de burada bir emek verip bir şeyler yapma çabasındayım. Bir zaman harcıyorum. Video olmuyor, siliyorum, tekrar yüklüyorum, tekrar çekiyorum. Kısıtlı imkanlar var, zaman yok. Ama sürekli aynı sorular geldiği zaman artık cevaplamak istemiyorum. Yani siz de biraz anlayışla şey yapmanız lazım. Yani en azından önceki videoları izleyip sorunuzun cevabını alamazsanız bana şahsi olarak geri dönün. Benim mail adreslerim var. Mail adresimden şahsi olarak geri dönerseniz ben yine elimden geldiğince size yardım etmeye çalışırım. Yaklaşık 15-20 kişiye WhatsApp üzerinden yardım ediyorum. Çoğu kişinin sorununu çözdük. Çözüm olamadığımız geç vakalar oldu. Mümkün mertebe yardımcı olmaya çalışıyorum. Yani siz de biraz destek verirseniz, abone olup videoyu beğenirseniz sevinirim. Yani diyeceklerim bu kadar. Buzağlarınıza iyi bakın. Öldürmemeye çalışın. Mümkün mertebe koruma odaklı hareket edin burada belirttiğim şekilde. Yani yarın alırım, öbür gün alırım kafasına geçmeyin. Bunları veterinerinize söylerseniz veterineriniz size rahatlıkla temin edebilir. Bugün yoksa yarın getirir. Ama tedbir amaçlı mutlaka bunları kullanın ki daha büyük sorunlar oluşmasın. Videomuz bu kadardı. Tekrardan Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.